Maikanem Abilin. Tinapalapas, binilin ni Magno dagiti kakadwa na rebelde asan da lang nga garamid iti may kaniwas. Gaputadan dagiti soldado anay destino iti San Isidro ang manganop kadakwada. Iti sabali a bangir, binilin met ni Senyor Simon dagiti tao na apatayen dati may sabak ng alakay nga agtrab-trabaho met lang iti munisipyo. Kanayon ngamin na kontrahan ti lakay iti mayor, ket kalabanan ng tupay iti politika iti umay nga eleksyon. Nagbaligi nga rod da Bart. Sinaid da tilakay sada pinaltugan. Itagagayem. Adtuin tituloy tinubela tayo ana pauluan. Maikanem Abilin. Nalpasan. Natayon, boss! Intayon! Juan, intayon. Di rumbang nagbayag tayo dito eh. Amangan no at daw may soldado. Sigurado kayo nga awan tinakakita kada kayo. Awan, boss. Nasipngat iti dayja banda. Awan silaw. Isong awan nakakita kada kami. Masaya. Ita, awanan ti may sa anam na maak amang kalaban to kanyag iti politika. Namwa kamin nga dapanggap na amang kalaban kanyag iti kinamayor. Awanan, boss. Natayan. Awanan ti parikot. Amin namang kalaban kanyag iti politika. Nasken amatay. Senyor. Nasken amatay da. Anya, adda pinatay ta alakay. Pinaltugan da kano abong. Anya ti basol da. Kuna ti hepe, amangan kanuno da basol na itipada na tao. Iso akas di tinaramid da kan kuana. Anya, Ngam dakkel ti pamati da nga aramid da giti rebelde. rebelde manan. Una yun da kita rebelde. Taday talagar aramid iti kinadakas ti amuda. Wan nga rod, abong. Apo, di ka unay agpagpakarabi Ta amangan no masalaw mo da giti rebelde. Amangan no anya ti aramidan dakan ka. Wan abong. Kalpasan ti trabahom. Agawid kan adagos apo. Tadyak kayat nga damapasamakan ka. Nalawag ka de. Wan abong. Di ka agdanag. Kanayon ang masapat ti panagawid ko. Hepe. Anya nga tati motibo tinang patay iti dayja alakay. Mabalin nga dabasol na itipada na tao. Kasano nga takadakkel ti basol na. Tapayanas ka na patayin da. Yung sigun iti pamilya ti biktima, awan mo ti tao akambusor na. Awan ti mangbusbusor ken kuan. Gaputa nasingpet matatao. Kasi hepe. Ngam dakkel ti pamati ti kadwan, nga aramid dagiti rebelde daytoy. Anya? Isa masapu la makemagan dagiti rebelde diti San Isidro. Wen hepe. Aramiden mi ti amin nakabalan mi. Tapno matiliw da amin. Nasaya, tenyente. Wen gayam hepe. At dapay may sagagarak ngay may diti police station. Ti kaso day di amak. Ni Rodrigo Quintero. Awan pa itilid, no sino dagiti kriminal. Anya? Inaramid mi ti kabalan mi. Awan. Ngapay kasta, saan kami lata amaminga, aging amaamuan mi no sino dagiti kriminal. Agyaman ak hepe. Makitinulong ak iti day taabanan. Anya? Wen hepe. Dapat check. Mamaktumot lang no asino dagiti kriminal. Kat agbayad da iti panang patay da iti amak. Papagayam. Anya dagiti mapaspasama kiti ili tayo a San Isidro.
Apay meten nga adu dagiti agkakadakas ang mapaspasama. Itinaglabas, panagbomba, panagtakaw, ken pinatay. Katita, addamanen titinambangan da kat pinapatay da. Iso ni Mr. Samonte. Lasing puta tao kas kuna ti kaduan. Awan ti kalaban na. Wano mangbusbusor ken kuana. Ngam! Apay, apinatay da. Papagayam, maysa ni Mr. Samonte nga empleyado iti munisipyo. Iso saan nga ta? Nga adda katrabahuan na alimad amang busbusor ken kuana? Iso pinatambangan da kat pinatay da? No asino ka man, ada ka sa tao, agbalbaliw kan, sakbay nga apitam ti supapak ti kinadakas mo. Bueno, papagayam? At ti may sasunata ngentay amin denggan. Naturot tayo di ako mentalista, mga ansong. Ibaga na lakta ti kayat na nga ibaga. Babae pa imot nga ron. Nga isumot ti may parbang, saan ka di? Nasaya at dakas kan kuana. Iti kasta. Mapalagipan dagiti dakas at tao. No agsasao ka, mga ansong. Kasla saan tayo akaraman kadagiti dakas arat tao. Ha? Ngam nanggag mo ka diti ko na di announcer iti radyo. Iti sao na itay. At apenda, adagiti rebelde tinang papatay iti dayjeng nga empleyado iti munisipyo. Wanami, nangag ko dayta. Kaya tasawan dayta. Madadaal manin dagiti rebelde. Tauray saan nga iso dati akin gapuanan. Iso dati mapabasol. Amangan met no addaan mo damagno iti daytoy. Jak pa tiyan. Saan ka di ako nada kada kayo ngagpalamiis da payla ita? Akas iti aramiden tayo? Kaya tasawan dayta. Saan da pay ngagtig na iti dakas? Sabagay. No kasta. Asino nga rod tinang patay iti dayja alakay? Maamuan tumat lang ti kinapudno, mga ansong. Adda atapak. Nga amangan no pasurot ti mayor. Anya? Empleyado dayjay alakay iti munisipyo. Ngarod, amangan no adda pa kainaigan ti mayor iti daytoy. Kumusta, Hepe? Anda ka din amuan nyo? No, sino tinang patay kini Mr. Samonte? Awan, Mayor. Kasta. Awan mata talaga dinamuan mino sino ti pimatay. Wala, darayon ti makaamo iti dayta banag, Hepe. Wan, Mayor. Wan kaya, Antoy. Ikang kayo ti pagmeriendayo. Oh. Mayor? Kwartamat, may tayaw awat yung kanya. Wan, Hepe. Malamon. Pagmeriendayo ka nagiti kakaduam. Sige, Mayor. Kantagyaman na. Rina, iha. Mangaramit ka iti surat. Invitation letter. Invitation letter, Papa? Para iti anya. Apay, di malagip. Kasangay ko intun Sabado. Sorry, Papa. Nalipatak. Unyag paiso. Kasangay yo. Oh, makitam? Ure si kakat nalipatam. Tani mamam. Ket sigurado nga wanday ta iti panunot na. Happy birthday, Papa. Agya manak iha. Malah, mangaramid ka na iti imbitasyon. Ket sika na mismo ti mapan mangitad iti imbitasyon. Siya? Maramin mo ka ni dayta para kanya, iha. Sige, Papa. Aramidak para kada kayo. Iwaras mo kadagiti gagayem ko nangangato at tao. Dagiti padak nga dahi tituray. Dagiti media. Ken kastamoten kadagiti soldado anay destino dito'y San Isidro. Adudamit gayam, Papa. Mabalin, nagpatulong ak kadagiti pasurot yo? Sige. No dayta ti kunam, iha. Kasta ti plano,
Mang paparti ka iti baka? Wen, gaputa ka sangay ko. Kun maysa, italang agselebrarak iti kasangay ko. Iso adikan kumontra, Anita. Ala, adaken ka dayta, Simon. Ado ti baka iti rancho. Iso nga oray 5 abaka ti paparte. Awanan yaman na. Kaslamutan sa nga baranggayan ti umaymangan no kasta. Sana bale. Ngala, makamukha nga roton. Inkanto man ay abanda, Marsing. Tapno adda ka tinulong ni Insyang nga gisagana. Agpaayap kanto mo ti Jacinda tinalay nga gluto. Pauray tang danak to. Sige, siyakon ti makambo. Ay na, nagadumot tunday ka inaramid mo nga imbitasyon, ma'am. Wala na insyang. Nalangarod. Inumumpay aday ito'y gatas mo. Tapno mapudutan ti rusok mo. Itay-pay agsapa ang agsursurat ka. Anya ti urasan, aldawon. Awan anyaman na nana. Ay na, ma'am. Nagadun tulakit de ti sanga iliyo intun Sabado. Wan nana. Malaksid ka dagiti maikan iti imbitasyon. At dapay dagiti taga kamanggaan. Ken dagiti taga asyenda. Imbitado damat. Aya. Ay, nagsaya atin no kasta, ma'am. Wan nana. Sana bali. Taadon to timang tulong kada kayo nga agluto. Wan, ma'am. Ay, napagtitinulungan minto. Insyang, sikan ti mapan iti asyenda. Tagayab ka itinalaing nga agluto, amang tulong tukon ka inton Sabado. Wan, madam. Itamot lang, mapanak iti asyenda. Sige, makaambukan. Wan, madam. Masapul nga iti malum ti Biyernes, addan dagiti agluto, agraman dagiti agparte. Hasikasuan nyo daytoy. Tadikat nakababain kadagiti sanga ili ni Seryo. Wan, madam. Mang Bart, sikan ti mapan mangtad iti dayting imbitasyon ni Papa kadagiti soldado. Ha? Uwan, ma'am. Sige, siyakon. Ada ti warasak iti imbitasyon. Iso apang nga asim tatulungan na. Uwan, ma'am. Da kayo nga da dito asyenda, dungog kayo iti bagak. Imbaundak da Ma'am Anita, tapno umay agayab iti nalaing nga agluto. Para intun Sabado akasangay ni Senyor. Ay, da kami kapsat! Da kami tumaw! Nasaya at nga raud. Maragsakan lakit din ni Senyor, taado kayo nga umay tumulong. Kami nga may tumulong! Sige, makamo kayo. Basta intun malum ti Biyernes. Ada kayong to amin na, ni Jeman Siyaw. Ala na saya at launay. Makipagrambak tayo, iti kasangay ni Senyor Simaw. Mang Ansong, nangag ko itay iti radyo. Inwaragawag dang agkasangay kano ni Senyor Simon. Kat, Adda plano, ano dahi ta, ami? dumaray tayo man. Kalpasan na. Agaramid tayo iti dinang tumalipatan. Ano niya? Kampay idi. Trabahador na tayo iti asyenda. Ket into nakaunag tayon iti mansyon. Agpabutak tayon to iti bomba. Ano niya? Saan ka ti amayat tinapanunot ko, Mang Ansong? Sige. Adalan tayo pa'y anaimbag, no kasano tayo nga iwayat dayta. Papa, naiwaras ko amin ng dagiti inaramid ko nga imbitasyon iti kasangay mo. Amin anagan nga imbagayo ang patuludak, kat pinatuludak. Masaya at iha. Agraman dagiti taga kamanggaan, Papa. Amin nga adda dito'y kamanggaan, inimbita ak ita. Iti kas na, awan matima ko nada. Awan ti parikot, iha. Agraman dagiti trabahador iti asyenda, amin dakit na imbita. Rumbang lang.
Katsapay ko nga, naragsak to ti amin adumaray, papa. Una, adun to ti sagana. Adu ti baka tayo. Ngarod, saan tayon to amaawanan iti sagana? Wan, papa, pudno day ka. Kat itapay lang, kablaawan ka itinaragsak apa nagkasangay mo. Maimbag nga oras mo amin kakabsat. Kadag iti padak nga opisyal, dagiti empleyado iti munisipyo, dagiti gagayam ko nga agkakangato at tao, dagiti kamang ti pulisya nga idaulwan ni Hepe Morgan, ken dagiti soldado nga idaulwan ni Teniente Monteverde, dagiti kamang ti media, ken amin kayo nga adda ditoy. Naimbag nga orasyo. Iti dayto ang kasanay ko, kayat ko tiagragsak. Kayat ko ang makipagragsak kayo kanya. Agsilibrar tayo, iti daytoy ang kasanay ko. Ulita ti agyaman kada kayo. Gaputa makita ket napatigak kada kayo. Tanong saan ako manapatig kada kayo. Nalabit asaan kayo kumangay may. Agyaman na kada kayo amin. Agsasaladan. Naragsak dagiti sa nga ili. Kastamot ng matapahan naman. Wen nga Rodi. Katsika, apayadi ka mo't mapadagsa? Awan matimang isala kanyak naman. Anya? Nge, ito ba si daga soldado? Isala na ka siguro na ito. Mabalin ka din nagsalat, ma. Alay ha, ito yan sila. Yung awat nanti iba. Mabalin ka din nagsalat, ha? Agyaman ak tapinat kang tikit daw kung nagsalat, ha? Rina. Victor, si kakading agpaiso. Well, Jack. Victor, soldado ka. Negative na. Halos asaan ka amulasin. Dapat na naka-uniform ka. Awan hindi panunod ko asi ka ni Victor. Pakawanan na kung hindi ba ko tinatawag. Victor, ang yaman ang pinakita ka matlaman. Ang yaman ang... Saan ka nagsangit, Rina? Anya ti pagbanagan ti ayan ayat Darina ken Victor. Gagayam. Di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon Maikanem Abilin.